Owens. Y bas I Darlington. Darlington! O! Gôl ragorol I Alex Darlington! Gôl allan o ddim byd na chi ergyd wych. Luke Cummings yn camu fewn. Ar bas. At Mo Toure ar y cynnig cyntaf. Kayne McLaggon! Ar gig sisiwrn! Ac am gôl gampus o ddifyd. Y bas gyntaf gan Cummings yn un da. Oedd y croesiad gan Mo Toure yn well. Ond Kayne McLaggon yn cadw'r gorau tan diwedd. Ni wedi cael 5 gôl yn barod. A Compton yn mynd amdani. Compton! A Compton yn sgorio gyda'r gorau eto. Ac ei crydd wych i'r gorau ucha. Prif sgoriwr y cofis, Darren Thomas yn mynd ar draws. Dyma Darren Thomas! O! Hyfryd gan y cofi Messi! Taran o ergyd oddi ar y bar yn dyblu mantais Caernarfon. Elsie McHugh yn codi'r bêl at y cwrt unwaith yn rhagor. Dyma Alex Titchiner! Am gôl gan Alex Titchiner! Gôl gampus yn sleisio'r folyn fwriadol i'r gornel bell yna. Dyma Adrian Sislovic. Curtis Byrne yn lledu'r bêl. Brobbel yn eich reman i chi. O, hyfryd. Hyfryd gan y Seintiau. Y bas at Brobbel yn defnyddio'r amddiffynwr. Farquharson yn torri fewn. Cyffyrddiad I Bakare, unsol I Bakare. O, gwych gan Bakare! Doedd ddim yn hawdd, ond mi nath Bakare gwneud sy'n edrych yn hawdd. Prestatyn ceisio rheoli'r bêl yng nghanol cae. Buckley at Jordan Davies yn troi. Davies ar ergyd! O, doedd neb yn disgwyl honna. Am gôl gan Jordan Davies I Prestatyn. Y Drenewydd yn llenwi'r cwrt cosbi nawr. Williams yn torri tu fewn. O, gwych gan Williams! O! Ragorol gan y capten Craig Williams. Bollten heibio I crawdder I gornel ucha rhwyd.